Ko sa boleka sara ga mai. Vinaka tiko vakalevu na gauna nei Babu ena veitokoni nei Vodafone. Daru intro-taki koya vavinaka. Turaga kei na marama, da vakayadra sara mada vei Babu ena veitokoni nei Vodafone. Yadra vinaka. Veitokoni kina Vodafone. Ena M-PAiSA na veimataqali ka vaya, na? Ia, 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 ia. A cava iko tukuna na Dani, ni ko baci nanumi William Dani tiko. E? Tamata qori dau draiva vei kemudou, na? Ia, ia. Ko sa engineering tiko, na? Ia, ia, right, right. Qori sotavi qori tamata damudamu, levulevu. Damudamu, levulevu, ulu waiwai. Vata ke grab taki iko, e? Au sa na ciba. Yadra vinaka, Mike. Yadra vinaka, yadra vinaka, Babu. Ko sa rogoca tiko dua na marama dau volavola vei iko iko? E? E levu na ka lelevu vei keda qo, e vakila tiko na qase. Io. E? Ko sa dau rogoca tiko so. Babu, in the last 5 years, dua na marama sa dau volavola tiko mai vei au. That's very good, Michael. Ko sa, I'm telling you something. Ia. Ko sa muria na ka ni sa vola tiko na newspaper, na retio, na voqo na TV. TV, io. She is doing the right thing. She is writing to, tiko e vola tiko na letter to the editor. E? Ia, but na leqa tiko, Babu. Na ivola kece e vola tiko mai vei au na marama qo, ko au sa sega ni kila na cava ko sa vinakata tiko. A cava ka vinakata tiko? Ko koya sa vola vei au so na ivola vaqo, Radua, qai pasitaka na noqu veika ni bisinisi va na AOG Church. E? Na bisinisi ni volitaki jimi, volitaki roti, raica. Radua, au kerekere ga na noqu bisinisi, na noqu bisinisi. Ia, na vola sara ga koya, na vola levu ya. Io, na business. Bap, re bap. Na noqu business statement, au kerekere mo na qai vakauta ena AOG Church. Na macawa oqo, au sa na volitaki roti tiko i Vatuwaqa Industrial Area for 1 week. Au na tekivu ena 7 na kaloko ena mataka lailai, ka cava ena 7 ena bogi. Ia. Awa, Michael, kere mada na pa tiki ni vola qori meu CSI taka mada na ka qori. CSI investigation. Se raica nomu ka e cala, crime scene investigation. Iko sa ri totolo, au mu start mai muri investigation scene crime. Ada. Ko, ba, segai, Michael. Segai, segai. Ada. Au kila na nomu dinau kece ko sa vola. Segai. Na binibini ka vola tu qo. Monday, segai, misi ga na Monday. Tuesday, Wednesday, Thursday. Oi. $14, $10, Mike. Ka dina, ko sa dinau tiko vei iko na lewa. Segai. Sega, tukuna na ka dina. Au kila ko sa soli vei iko na invoice. Qori na. Ko sa smart, Michael, ko sa invoice taki iko. Ia. Qo na, ko sa volivoli tiko na jimi vata na roti. Kevaka me nona bank statement, na ka ko sa rawata like Tuesday, roti, sell nine parcel for $2, sa rawata $18. Ia. Raica tale dua na roti, sa sell 12 parcel for $1, sa rawata $12. E? $12. Ko na ko sa sega kila. What I'm gonna do with the business of roti and, Sega, Michael, so na gauna na mataqali vola e dau lako mai, ko e vaqara tiko dua na business partner. Oh, ia, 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 na business. Ko e vaqara tiko na me dua me investment. Oh. Kila na mataqali investment. Qai, dua tale na ka. Qarauna tiko mai kele, wa varogo tiko. Ko na jump, ko na ladeva na dakai. Yeah, jump the gun. Right, ha. Ladeva na dakai, ha. English. Jump the gun. Right, ha. Na, so na gauna ira na yalewa dau volavola vaqo. Yeah. I'm telling you the heart of my problem right now, Rocco. All right. You listen very, I'm very, very experienced in the multiracial discrimination of the climate change. Intercontinental. Ha. Yeah. Ko na discrimination against, so na gauna vaka na vaqo na women. Io. So na racist vaqo, vaqo na keda me sa protect-taki mai kele na dua na gauna. Ia, ia, okay. Me tiko na men's rights. Rights, rights. Right, Michael? That's correct. Eh? Raica na noqu brainstorm. Ia. Vaka na. Au nanuma brain ko na katuni ko ka mona levu. Ko so na gauna sa vosa vakalidia re, ha? Ia na cava sa via vosa? Sega, sa via so na gauna na yalewa na vosa vaqo so na yalewa. Ia. Man, I hate you. Ia. I ka vaqo, you trust my, you break my trust. I dislike you. I dislike you. Vaqo, vaqo, vaqo. Ia. Na qai otioti kina, but I love you. Kila vaya. Ia. Na, but I love you. Can call me and pick me up tonight. Ko sa na lewa dau vaya, pick taki au bogi nikua. Ia, ia. Au sa miss taki iko. Ko na vosa ca taki iko na ka vaqo na ka kece na vosa, na vosa ni vuravura. Ia. Na biuta na leta ya. Ena nomu leta na vaya. At the end of the day. Dinau vaqo, tolo dororoti vaqo, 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 but right, oti ga na nomu, ai, Michael, check mada na otioti na nomu lota, Michael, I love you. Ai, right, right, ne. Na gauna kau sa tarogi koya, kau sa sota vata kei koya one time. Kau sa tarogi koya dua na time, kau sa, na cava ko iko sa bia, you've been writing to me every day of your life. In the last 5 years, you've been writing letters to me. What do you want? What do you want? Ko sa barevi au ga sa tukuna o koya, e nice vei au iko. Raica, raica, Michael, na ka kece. Conclusion. Ena tini vei e dua ga na ka. Dua na time, kau sa toro dua na ivola, ko sa volavola mai, kau toro i bale. Kau toro ga i bale, kau sega ni vakaraitaka vua na misis. Kau toro ga biu tiko na droa vaqo i cake. Au raica na misis Radua sa lako mai loma ni rumu, sa raica na ivola, sa pick mada, sa basu qai sa wilika, e. Time wilika kau tiko na sitting room. Ko sa lako mai misis Radua. Maikeli. O cei na yalewa volavola tiko mai qo vei iko? O cei keitou sa dredre. Na time keitou sa wili na ivola, keitou sega ni kila na cava ko sa vinakata. Tiko sa vei end tiko se sega, ne? Kau sa qai kila one time I met her again. Kau sa qai kila na cava sa na problem vua na lady qo sa via malumu tiko vakalailai i cake. Ko sega ni kila, vata sa malumu tiko ira. Ko sega ni kila. But anyway, Michael, au vakavinavinaka vei ira na lewe ni vanua ina sa varogo kemuni tiko. Right, but Io, dina. Levu na tamata, ko sega ni kila, veimataqali na gauna tiko sa vakayadra vei iratou, vei ira na turaga kei na marama sa tiko mai na koro. Yadra vinaka. Morning, morning. Era vodo, veigauna keda dau nanumi ira vodo basi, vodo motoka, vodo taxi, ia, vodo baisikeli, vodo waqavuka, vodo train, injini cavu. Ia. Na vodo, sa rawa ni vodo ko na injini cavu. Vodo mo, vodo basikeli iko. Vodo waqa, you. E, babu. Vodo mada mo, vodo basikeli iko me qai cavuta na kena idabedabe. Oi, me na kena levu ni pothole tu qo i Suva. O, chale. Qai levu ni pothole tu qo i Suva, yaco mai Nabua, me yaco mai Valiwale, sa can't walk properly. Sega, o koya me back road tu ga mai qo i Tamavua, ko na hump. Vaqara road hump. Sega, yadra vinaka vei ira na lewe ni vanua, era tu mai na koro, era tiko ga na, what do you say, era tiko ga loma ni vale. I loma ni vale. In the house. O ira ga ra tiko ga loma ni vale. Tikotiko ni vale, na? Right, right, io. Era sa tiko vale. Yadra vinaka. Ira cakacaka tiko na gauna qo, mataka lailai ko le voli madrai na ikatolu. Io. Ena hot bread kea. Isa. Voli madrai tiko ira, qai varogo Viti FM tiko. Oi. Au qai rogoci ke nomudrau, dua na nomudrau vosa. Ia. Rogoci ratou dredre. Oi. E vinaka vakalevu ratou na marama cakacaka tiko, ratou na kesia. Dua ga na kesia mataka lailai ko sa oca o koya, cici wavoki, cici vaqo, cici vaqo. Isa. Qai dua na kena imarama. Kesia tagane se kesia yalewa? Yalewa, yalewa. Oi. Qai na marama vukei koya tiko, marama nice. Ma cakava tiko na madrai ke. Isa, cream taka tiko, e? Cream taka tiko, vinakata na slice, tiko na vinakata na square loaf, au vinakata na bani. Rai lakini, ko na madrai ko ka balavu vaqo. O na French bread. Ko French bread. Iko kania tu yani ka sama bula kena end tiko na bua. Right, but that one. So na gauna na bua. Right, but na kena madrai balavu sara ga na madrai qori. Io, io. Qori ko rawa ni wirica tale kania tu ga vamalua. Qai tobale wavoki tiko. Right, but kini. Qori na kedra madrai na kai Varanise. It's good when they having the breakfast, the wife and the husband. One end sa kana mai na watina, one end sa kana yani na watina yalewa, watina tagane. Sa makeli, so dina. They eat, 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 and then they come in the middle. Sa oca e lomadonu, sa qai tiko kina ko na end. Vaka na cici track. Sa end ka stop. Kua ni tou sota. Sa sota. Ko wa sa bacu iko, re? Sa right, right, yeah, right. That's, well, next time when you go to buy that bread, taroga na French bread, na bread, ka balavu. Io. Io, when you take it home, musu i loma, qai biu na bata, qai dabe na watina the other side of the table, ko iko e sa na qo. Ko ni tukuni tiko ka qai rere levu ni ra lai kania ke ajit. Watina na time kemudrau sa kana vata na watina, kakua musumusu valalai. Take it the whole bread like this, and one end nomu watina vata kei o iko e sa na qo. Ni, Michael. E? Dua na ka sa tukuna vei koya ko kerekere. Ke mataqali madrai koya o kauta i vale. Io. Ke o caka mataqali ka, biu loma na soseti, ke sega na madrai, na jamu, na cheese, se cava. Io. Ia, na tara sara ga o Miss Babu, qai kuta laki au tale. Qai na qai madua sa lako mai. Sa. Sa i vei na tukutuku, re? Tukutuku. Ko dua na tukuna tiko. A sa, but anyway, Maikeli, sa vinaka vakalevu, sa, Sa karamaca o iko, sa via gunu wai. Karamaca o iko, ia. Ko sa vakarau lai vaqara madrai balavu sara. Io, au kaya tiko na, ni ko na sa tukuna ga ya, sa na lai volia koya, rau lai kania kei Ajit Ra. Me via yaco ni vaqo. Sa raica Ajit na nona material rau sa sota tu. Qori na nomu kai qori. Isa, isa, boso. Ko ni dau vakalolomataki koya. Okay, Babu, thank you very much for your time. We'll talk to you again tomorrow. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Au sa na tu ga i ke. Baleta? Au sa na davo ga i ke. A? Au sa na bula ga i ke. Ai, a cava mada o sa rui domona kina na vale qo ni sega ni nomu? Au sa rai tayaloyalotaka tu mada ga me noqu. Na cava ya, na vale se o taukei ni vale? Na ka e lili. E latilati beka mai vei? Oi, na ilatilati. Robota vinaka na katuba leka, na raba ni sulu, na ilatilati ni roka. Kena yakisavi, senisenikau, lawalawa, kena e cula rawa, kena e druti me qai cula ga rawa na leibae. Vei Rups Big Bear. Big Bear, that's me. E dodonu vua e dua e vakau kato ni wai liliwa mai vanua tani ki Viti me na kerea na veivakadonui taumada mai na tabana ni vakavure kaukauwa se na Department of Energy. Na kena ga e sotava na ivakatagedegede ni kaukauwa e lavaki ena vakadonui me vakayagataki e Viti. Na iyaya taucoko e sega